tynnu'ch sylw chi at y Defibriliwr newydd diweddara yn Ynys Môn yma yn Dwyran. This is the latest new defibrillator here on Anglesey in Dwyran. These are popping up everywhere. They don't happen by accident though, it's because of the hard work of individuals and organisations that these come into our communities as life-saving measures. Mudiad achub calon y dyffryn sy'n y tu ôl I hwn. Mae 'na fudiadau, mae 'na gynghorau cymuned, mae 'na unigolion, mae angen diolch yn fawr iddyn nhw am y gwaith sy'n cael ei wneud I sicrhau bod yn cymunedau ni yn cael yr offer achub bywyd holl bwysig yma. Mae yn cael ei lansio'n swyddogol dydd Gwener yma, mae 'na bara coffi yma yn Dwyran, yma yn yr hen fecws. 11 y bore dydd Gwener yma, a felly dwch draw I hwnnw. Dwi'n gobeithio na fydd byth rhaid I chi ddefnyddio Defibriliwr fel hwn, ond maen nhw yn cael ei defnyddio, maen nhw'n gwbl hanfodol fel y rhan o'r tools na sydd ganddon ni mwyn wneud yn siŵr bod ni'n ddiogel fel cymunedau, a diolch yn fawr iawn I bawb sy'n tu ôl I hwn hefyd.